Los toj rau EP 11, ces hnub no lawv kuj tau pab sib tau hiav txwv, Phaj Ej thiaj tau hais Phaj Ej lub nkoj xub tua tuaj tos tag nrho lawv, ua txhua yam txhawm rau Nas Ej kom lawv cov phooj ywg thuam tsis txhob tau Nas Ej. Ces nyuam qhuav mus kiag tib pliag xwb cov phooj ywg nws kuj tau nug Nas Ej hais tias yog ib tug luj noob xwb, tab sis cas ho tham tau tus thawj coj no. Ces lawv nug li ntawd ua rau Nas Ej nws tsis paub teb li cas ces Phaj Ej nws thiaj tau txais nkaus teb hais tias kuv yeej nyiam Halin puag thaum es kuv nyuam qhuav pom Halin thiab kuv tseem yog tus xub xub ua txhua yam kom kuv tau tham nws. Kuv kuj tsis tau pom dua ib tug poj niam uas yus coj txawv txawv zoo li Halin, tab sis xyov tsis paub li tiag kuv cia li nyiam nws lawm. Ces thaum uas cov phooj ywg lawv nug Phaj Ej thiab Nas Ej nkawd tas li ntawd ces lawv kuj sawv daws tau pais nuv nres, ces lawv thiaj tau los hais rau Phaj Ej hais tias Mis Us nws keej nuv nres tshaj plaws li no. Thaum Phaj Ej hnov li no kiag lawm ua rau Phaj Ej thiaj li xav hais tias Phaj Ej yuav tsum tau pais nuv nres kom yeej Mis Us kom tau xwb no. Ces thiaj li ua rau Phaj Ej cia li tsis nco qab txog Nas Ej, ua rau Nas Ej nws kuj yog tau qaug nkoj ho ntsej muag daj tag, ua rau Nas Ej nws cia li tsis nco qab nws thiaj vau kiag lawm. Phaj Ej pom kiag li ntawd Phaj Ej thiaj los nqa Nas Ej nkag mus rau hauv tsheb, yuav maj xa Nas Ej mus rau hauv tsev kho mob. Ces Phaj Ej thiaj taug kiag Nas Ej mus rau hauv xos ua ntej lawm. Ho Li Qhas Tsha nws tab tom zaum xav twj ywm hais tias yog vim li cas Yus Xos thiaj hais tias qhov ntawd muab xav tias tsis tseem ceeb no. Tag nthi uas yog Li Qhas Tsha nws kuj nyiam Yus Xos puag thaum uas nws nyuam qhuav ntsib Yus Xos hauv lub chaw muag khoom ib yam thiab. Ces lub sij hawm ntawd Phaj Ej kuj yog xa Nas Ej los txog tsev lawm. Phaj Ej kuj tau hais ib qho lus ua rau Nas Ej nws tsis nkag siab, ces Phaj Ej thiaj tau hais kiag rau Nas Ej hais tias koj es tsis paub los yog koj txhob txwm ua tus tsis paub xwb na los? Ib tug tib neeg uas nws twb tsis xav nkim nws lub sij hawm zoo ib yam li kuv, vim li cas kuv thiaj siv sij hawm ib as thiv no dag tias yog koj tus hlub no? Tab sis kuj ua rau Nas Ej nws tsis tau teb thiab. Ces Phaj Ej thiaj tau hais ncaj qha hais tias kuv nyiam koj, kuv yuav tos saib koj yuav teb li cas rau kuv. Ces lub sij hawm ntawd Li Qhas Tsha nws kuj yog nyob ntawd tos ntsib Yus Xos ib yam thiab, tab sis Yus Xos nws kuj yog nrhiav tib qho uas khiav nkaum Li Qhas Tsha xwb, tab sis Li Qhas Tsha nws kuj tau pom lawm. Li Qhas Tsha thiaj tau mus kiag ntawm Yus Xos, Qhas Tsha thiaj tau hais rau Yus Xos hais tias qhov teeb meem ntawm wb hmo ntawd kuv yuav xav hais tias nws tsuas yog tej yam uas tsis tseem ceeb yam li koj hais xwb, es koj txhob khiav nkaum kuv tau lawm. Ces thaum Li Qhas Tsha hais kiag ntawd tag nrho xwb nws kuj rov qab tig kiag los hais tias qhov teeb meem hmo ntawd tsis yog kuv txhob txwm ua mus raws kuv txoj kev xav xwb, kuv yeej nyiam koj puag thaum kuv nyuam qhuav ntsib koj lawm. Ces thaum uas Yus Xos nws hnov kiag ntawd xwb nws kuj yog zoo siab luag ntxhi xwb. Ces Yus Xos thiaj li raws kiag Li Qhas Tsha mus tom Li Qhas Tsha chav, thiaj yuav pes ntxias Li Qhas Tsha. Ces thaum uas nkag mus txog hauv, Yus Xos thiaj hais ncaj qha rau Li Qhas Tsha hais tias nws xav tsis tawm qhov teeb meem hmo ntawd li lawm thiab nws tsis paub tias yuav coj nws tus kheej li cas, es nws thiaj tau hais li ntawd rau Li Qhas Tsha no. Tab sis thaum hais ntawd tag nrho xwb Yus Xos nws kuj rov qab tau hais kiag hais tias nws tsis ncaj ncees kiag li, kuv twb nyiam koj tag npaum no, tab sis qhov teeb meem hmo ntawd kuv ho tsis nco qab li no. Ces thaum Li Qhas Tsha nws hnov kiag li ntawd ua rau nws luag kiag Yus Xos txoj kev uas nws hais tau ntxim hlub dhau lawm. Ces Li Qhas Tsha nws kuj tau hais kiag hais tias yog li ntawd kuv kuj thwm hais tias qhov ntawd nws tsis tseem ceeb ib yam, tab sis tam sim no ntxiv mus kuv yuav ua kom koj tsis txhob hnov qab ntxiv li lawm. Thaum hais ntawd tag nrho xwb Li Qhas Tsha nws kuj yog hle kiag nws lub rau iav thiab nias kiag Yus Xos lub qhov ncauj yam uas heev tshaj plaws, tab sis kuv tso tsis tas cov nkawd sib nias na vim tias tso ces yuav mag nplas na. Ho hais txog ntawm Phaj Ej nws kuj tseem tos seb Nas Ej yuav teb Phaj Ej li cas, ces thiaj ua zoo li Phaj Ej lub siab nws ywj fab ywj feeb li thiab nws ua hauj lwm nws npau npau taws xwb ua rau Phaj Ej nws ua tos tsis taus li lawm. Ces Phaj Ej thiaj mus nrhiav kiag Nas Ej txog ncua ntawm qhov chaw thaij qhuas xab nas. Mus txog Phaj Ej nws kuj yog tau pom kiag Nas Ej nws tseem yog tab tom thaij ua zaub mov nrog Mis Us uas yog tus txiv neej uas Nas Ej nyiag nyiam thiab nkawd tseem tau sib tham pem yam uas luag ntxhi thiab xwb. Ces lub sij hawm ntawd Phaj Ej yawg nws kuj yog tau tuaj saib qhov chaw lawv thaij ntawd ib yam nkaus thiab. Ces thaum uas Phaj Ej yawg pom Phaj Ej kiag xwb Phaj Ej yawg nws kuj yog yuav coj Phaj Ej mus ntsib dua ib tug hluas nkauj no, tab sis Phaj Ej ntshai tsam ces Phaj Ej yawg nws ho yuav pom Nas Ej, Phaj Ej thiaj tau coj Nas Ej khiav kom nws yawg tsis txhob pom. Ces thaum lub sij hawm Nas Ej thiab Phaj Ej nkawd tau los nkaum nyob rau ib kis phab nra ntawd, Ej thiaj tau hais rau Phaj Ej hais tias kom Phaj Ej kav tsij nrog nws yawg mus ntsib dua ib tug hluas nkauj. Ces Phaj Ej nws thiaj tau nug Nas Ej hais tias puas yog qhov no los koj lo lus koj yuav teb rau kuv? Ces Nas Ej nws kuj yog tib khoom nws lub taub hau nws kuj tau hais rau Phaj Ej hais tias yog nkawd sib tham nws yawg thiab cov ua hauj lwm txhua tus ntawm lub tuam txhab no lawv yuav tsis pom zoo rau nkawd sib tham. Ces Phaj Ej nws kuj rov qab tau nug kiag Nas Ej hais tias kuv tsis xav paub lwm tus txoj kev xav tab sis kuv xav paub koj txoj kev xav, koj tsis kheev muaj siab rau kuv li los? Ces Nas Ej thiaj nres ib pliag, Nas Ej mam rov qab teb rau Phaj Ej hais tias yog vim li cas koj nyiam ua rau kuv lub siab nws dhia tas li xwb thiab ua rau kuv muaj kev cia siab thab nthi uas ntawm koj thiab kuv wb yuav mus tsis tau ua ke, koj thiab kuv wb tsis sib phim os. Ces thaum Nas Ej hais kiag ntawd tas xwb Nas Ej tab tom yuav mus, tab sis Phaj Ej nws kuj yog tuav nkaus Nas Ej tsis pub Nas Ej mus. Phaj Ej thiaj tau hais kiag rau Nas Ej hais tias yam twg yog koj